Вай массо а шайга вала везаш ву, АллахӀан Ӏазза ва Джалла дуьхьал дӀадаха дезаш ду. И валар вайна тӀехӀуттур долуш ду. «قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم», бо АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Ахь ала цаьрга, я Мухьаммад, оццул шу уьдуш долу и валар дуй, шуна дуьхьал кхетар долуш ду шуна. «ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون». ТӀаккха шу АллахӀ волчу къайлахь дерг, гуш дерг, ша волу хууш дерг волу АллахӀ волчу дӀагӀур ду шу. Цо шуьга дуьйцур ду шуна, аша мел лелийнарг, аша мел лелачуьнца цо хьесап дийр ду шуна. Цундела вай шадерг дала деза хууш, вай нийсо тӀееанчул тӀаьхьа, вай нийсо йевзинчул тӀаьхьа, цуьнца Ӏамал ен еза, юхадерза мегар дац вай, нийсо евза а евзина, хьо дӀавижина валахь, хьо жуьгташех тера ву, АллахӀ оьгӀазваханаш бу уьш, «غير المغضوب عليهم» бохуш Къуръан чохь ца довла вай, тхо ма хилийталахь, хьо оьгӀазваханчеран некъа тӀехь ма хилийталахь тхо бохуш доӀа ца до вай хӀора ламаз тӀехь, хӀора Фатихьат тӀехь, жуьгти бу уьш, нийсо евза а евзина, дӀабирзина, нийсо евзинчул тӀаьхьа, нийсо евза а евзина, цул тӀаьхьа дӀабирзинарш бу уьш, тӀаккха АллахӀа дегнаш дӀадерзийна церан. «فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم». Уьш дӀабирзира шаьш, тӀаккха шаьш дӀаберзира уьш, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. АллахӀ цхьанна зулам деш ма вац, хьуна хьо дӀаверзий нийса новкъа тӀе, тӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьо верзаво, хьан дог тӀе мухӀар таӀадо. Цундела вай тахана массо а валар, вайл кегий берш леш хьадогӀуш ду хӀара, вай дай-наной, церан дай-наной, белла, вай уллера болу нах дуккха леш дӀабохкина вай. Делахь а шена тӀекхаьчча валар дӀо цхьа генахь хета, массарна ша цӀан лийр волуш санна хета, вай ша вега лийр волуш ву. Вай лаахь ца лаахь, вай кечам бан беза цунна. «وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه». Царна билггал хиира, цхьанна метте шаьш даха меттиг боций АллахӀ волчу бен, вай цхьанна метте вай даха йиш яц вай АллахӀ волчу бен. Вайн вала меттиг яц шуна, вай Дала бохуш долу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу суннатехь вай чӀагӀделча бен, лекха волчу АллахӀа ша реза волчу агӀор дуьнен чохь дахар лойла вайн, АллахӀ реза волчу агӀора далар а лойла вайн. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.